Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hiuv, duqv hoqc liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie se Ziouv ganh nyei, yie haiz Ziouv nyei qiex, mbuox yie gorngv ninh gengh hnamv yie. Yie Ziouv oix bun yie nyei sienx fim camv faaux, aengx gauh nitv fatv yie nyei Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Tov fiou nzengc yie maah! Weic haih fu-sux Ziouv, tov bun meih nyei jaax-tengx yie, bun yie nyei lingh wuonh haih maaih lamh hnamv dorngx, yaac bungx hnyouv yietc zungv yiem Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Haaix zanc yie gueic jiex daux gaux taux meih Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Weic zuqc meih se hnangv yie nyei kuv gorx-youz, zanc-zanc caux jienv yie gorngv waac. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv ndiev, maaih dingh liouh nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hei, ndiangx nquaqv yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Oix mingh cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo, yaac ih hnoi yie mbuo aengx duqv daaih juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh haic, yaac dangh bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih haiz, bun yie mbuo yaac haih longc yiem yie mbuo maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. bun Ziouv ganh. Yie nyei cong-mengh hiuv haaix nyungc, zorqv bun meih sueih meih ganh longx, zorqv bun meih sueih meih ganh longx. Yie nyei hnamv haic nyei nyungc-nyungc, yietc zungv yie dorh daaih bun Ziouv, bun yie ganh zoux meih nyei bou. Tov meih zipv yie zoux yie Ziouv. Tov meih zipv yie zoux yie Ziouv. O yie mbuo cien hnamv longx Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo jiu-baang hnoi-hnoi maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, yie mbuo ih hnoi gapv zunv daaih fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi. Ziouv, yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc ninh mbuo jiu-baang naaiv fongc horc zinh nyaanh bun Ziouv, dongh Ziouv ceix bun ninh mbuo nyei fuqv. Ziouv, ninh mbuo zorqv daaih fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv zipv ninh mbuo nyei mv deix zinh nyaanh loz longc zingh hnangv nor daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh nyei, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi wuov Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc oc. Ecclesiastes chapter 12, verse 13 to 14. Jiex daaih norm buoqc zaangc hnoi mbuo hoqc taux jiu-baang nyei mouz deic. Ih hnoi mbuo hoqc taux maengc nyei mouz deic. Dieh norm buoqc zaangc hnoi mbuo hoqc taux ziemx wuom nyei mouz deic. Se gorngv haaix dauh oix ziemx wuom oc, fai benx mbuo mienh waac gorngv heuc jiex wuom nyei leiz fai oc, nor oix zuqc daaih hoqc taux dieh norm buoqc zaangc nyei hnoi, weic zuqc hoqc taux gorngv ziemx wuom nyei leiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz, weic haaix nyungc mbuo zuqc qiemx zuqc jiex wuom nyei leiz fai ziemx wuom. Liuz sienx Tin-Hungh mienh naaic zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Mbuo mienh nyei sou yiem wuov 973 wuov minc. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc. Maengc nyei mouz deic se mbuo nyei hoc-dauh. Se gorngv mbuo buatc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv. Ih zanc gorngv setv mueiz waac, oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc, weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic, liemh bingx jienv nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, hoqc taux maengc nyei mouz deic. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo horpc zuqc naaic ih ndorm se, Ziouv aah, meih nyei mouz deic bun taux yie mbuo nyei maengc se haaix nyungc? Mv zeiz gorngv yie mbuo nyei maengc oix zuqc zoux haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo mouz laanh mienh, mouz doic mienh, mouz fingx mienh, ziex gitv lungh ndiev maaih ziex dauh mienh naaic taux naaic. Ninh mbuo naaic taux ninh mbuo maengc nyei mouz deic. Zaangc Diex, yie sienx dingc kungx meih ganh nduqc dauh hnangv haih bun yie mbuo nyei maengc maaih mouz deic, bun yie mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc se haaix nyungc, ei meih njaaux nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh meih, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv jiu-baang mienh maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Deix baav ninh mbuo maaih ziangh hoc, ninh mbuo maaih ziex nyungc nzauh taux. Mv baac Zaangc Diex, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, ninh mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, haih dorh daaih yiem Ziouv nza'hmien, bun Ziouv tengx jienv ninh mbuo ndaam, Zaangc Diex. Se gorngv ninh mbuo nitv fatv Ziouv, ninh mbuo ziouc buatc ninh mbuo sic faix jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo buatc Ziouv gengh hlo haic yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Tov Ziouv ih ndorm mv daan gorngv njaaux yie mbuo hnangv, bun yie mbuo haih dorh mingh longc dongh yie mbuo haiz nyei ih ndorm yiem yie mbuo nyei maengc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, ziex doic mienh, ninh mbuo naaic taux ninh mbuo ganh, Yie nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Ninh mbuo naaic taux, Yie maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Mv baac yie sienx gorngv weic zuqc ninh mbuo hnangv nor naaic naaic, naaic dorngc. Naaic ganh se dorngc mi'aqv, weic zuqc maengc nyei mouz deic naaic gauh hlo jiex ganh. Maengc nyei mouz deic fai maengc nyei mauv fai maengc nyei maaih naaic gauh hlo jiex mbuo ganh nyei. Mbuo oix hiuv duqv maengc nyei mouz deic oc, nor mbuo mv daan gorngv mbuo naaic gaax, Yie oix zuqc zoux haaix nyungc hnangv? Oix hiuv duqv maengc nyei mouz deic, oix zuqc hiuv, oix zuqc jiez gorn yiem bun maaih ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Yie sienx gorngv hnangv nor. Weic zuqc se gorngv bun mbuo maaih maengc wuov dauh Ziouv, ninh haih hiuv duqv nduqc nyungc gorngv mbuo nyei maengc naaic mouz deic naaic haaix nyungc. Fih hnangv nyei mbuo buatc nyei oc, cie naaic mbuo oix hiuv duqv haaix nor dorngx cie waaic fai cie haaix nor zoux gong, mbuo zuqc maaih cie nyei sou. Cie sou naaic dongh zoux cie nyei mienh hiuv duqv gorngv cie naaic zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc hnangv. Cuotv liuz naaic mv gunv mbuo ndongc haaix lorz, maaih ziex doic mienh lorz, lorz ndongc haaix, ndongc haaix kauv hoqc nyei mienh mangc gaax ninh mbuo maengc mouz deic, ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv taux. Oix hiuv duqv maengc nyei mouz deic oix zuqc jiez gorn yiem Tin-Hungh, yiem Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv, mv daaih gorngv oix zuqc hiuv hnangv, oix zuqc sienx dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Zeix mbuo daaih wuov dauh naaic hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic zeix daaih naaic mouz deic naaic weic haaix nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh bun mbuo maaih mouz deic. Ninh mv gorngv zeix mbuo daaih liuz guaih sueih binc mbuo yangh, sueih binc mbuo ziangh, sueih binc mbuo yiem, mv zeiz hnangv nor. Ninh zeix daaih naaic, ninh gorngv zeix daaih ga'naaiv maaih nyungc-nyungc, maaih yietv maaih nyeic nyei mouz deic. Camv gorx ziex nzunc naaic mbuo buatc nyei oc, hnangv maaih deix mienh mbuo naaic taux nyei dorn nyei sieqv mbuo faix naaic, zoux haaix nyungc mbuo maaih gu'nyuoz fai zoux haaix nyungc mbuo maaih nyungc gaeng oc, zoux haaix nyungc mbuo maaih nyei qorngv oc. Mv deix naaiv jangx mv tengx duqv haaix nyungc mbuo, mv baac yietc nyungc naaic maaih nyungc nyei mouz deic nyei gong zoux. Zorngv mv maaih mv deix ga'naaiv nor, maaih ziex nyungc mv haih cuotv daaih. So yietc nyungc maaih nyungc mouz deic, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo nyei maengc, ninh bun mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux oc, gorngv maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Yie sienx gorngv kungx yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv, mbuo haih lorz duqv buatc maengc nyei mouz deic. Kungx yiem Yesu hnangv, yiem Tin-Hungh, kungx sienx Tin-Hungh hnangv, bun mbuo maengc naaic maaih lamh hnamv. Kungx sienx Tin-Hungh hnangv, bun mbuo maengc naaic maaih lamh kaux dorngx. Kungx sienx Tin-Hungh hnangv, mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh. Maaih camv nyei ninh mbuo cuotv seix daaih ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maengc nyei mouz deic oix zuqc zoux haaix nyungc, la'guaih ziangh. Maengc naaic mv zeiz la'guaih ziangh oc, mbuo zuqc ziangh daaih ei jienv mouz deic. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mouz deic haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo haiz mbuo nyei maengc naaic mv maaih jaax-zinh. Haiz mbuo nyei maengc naaic deix baav maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mv baac kungx yiem Yesu, kungx sienx Yesu hnangv haih bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih jaax-zinh, maaih eix leiz. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc, yie sienx gorngv kungx yiem Yesu Giduc. Kungx yiem Yesu oc, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Kungx yiem Yesu oc, bun mbuo haih yangh caux ninh. Kungx yiem Yesu oc, bun mbuo haih hiuv duqv hoz nqaang nyei jauv, bun mbuo haih maaih lamh hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Naaiv buo nyungc naaiv mbuo hoqc taux naaic ih ndorm. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaic haaix nyungc. Pou-tong nyei maengc nyei mouz deic naaiv nor, da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv mbuo maengc nyei mouz deic naaic mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Ziangh weic Tin-Hungh naaic jienv nyei oc. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv ziangh weic Giduc. Baaux nzung naaic hungh heic nyei mv baac zien-zien maaih eix nyungc eix leiz. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei mbuox mbuo oc, ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv duqv mengh nyei, ninh gorngv, Baulo yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc ninh gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie ziangh weic haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv zuqc mienh gorngv taux, gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo ziangh weic haaix nyungc. Yiem mbuo nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx yiem mbuo hnyouv naaic mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ziangh weic haaix nyungc. Maaih mienh camv nyei oc, ziangh, yie gorngv mbuox mbuo jiez gorn nyei gorngv maengc naaiv gauh hlo deix, gauh hlo deix oc. Mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaiv gauh hlo deix weic haaix nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc ziangh oc. Maaih ziex dauh mienh ziangh weic hmuangv doic, hmuangv doic longx nyei oc. Maaih ziex dauh mienh ziangh weic gong, maaih ziex dauh mienh ziangh weic i hmuangv nyei jauv, maaih ziex dauh ziangh weic seix zaangc nyei jauv. Mv baac Baulo ninh gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc. Mbuo maengc nyei mouz deic naaic da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Da'yietv nyungc oc, meih ziangh, meih naaic gaax meih ganh oc, yie ziangh weic haaix nyungc? Da'nyeic nyungc meih naaic gaax meih ganh oc, yie ziangh weic haaix dauh? Ziangh weic ganh fai ziangh weic Tin-Hungh oc? Lomaa Sou 11 zaang 36 yiemc gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih, maanc muotc kaux ninh cingx daaih haih yiem, yaac weic ninh yiem. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie weic haaix dauh ziangh? Maaih deix mienh gorngv, yie haiz maaih deix mienh, maaih dauh maaih i hmuangv mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ninh gorngv zinh ndaangc ninh mbuo maaih fu'jueiv ziangh hoc, ninh mbuo haaix nyungc baac ninh mbuo ziangh naaic weic ninh mbuo fu'jueiv hnangv. Liuz fu'jueiv hlo nzengc cuotv mingh oc, liuz ninh mbuo i hmuangv hnangv jangx benx, ninh mbuo janx nyei waac heuc stranger, benx hnangv jangx ninh mbuo mv hiuv duqv doic nyei mienh oc. Weic zuqc zinh ndaangc naaic haaix nyungc fu'jueiv, haaix nyungc fu'jueiv hnangv. Ih zanc naaic liemh zeih fu'jueiv mingh hlo nzengc cuotv mingh yiem liuz, ninh mbuo ganh i dauh haiz lorz lorz mv hiuv duqv haaix nor zoux. Yie naaic gaax oc, mbuo hiuv duqv nyei weic haaix nyungc mbuo ziangh, mbuo ziangh weic haaix dauh? Weic Tin-Hungh fai weic ganh fai weic hmuangv doic? Maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux hnangv yie gorngv longx nyei oc, mv baac mbuo nyei mouz deic naaic hnangv haaix nor? Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo bangc ninh maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Mbuo maengc nyei mouz deic naaic, ninh gorngv weic zuqc mbuo horpc zuqc zieqv duqv norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic horpc zuqc ceng ninh. Ging-Sou naaic ninh gorngv ninh bun mbuo maaih maengc ziangh haih mingh haih daaih, maanc muotc weic ninh zeix daaih, maanc muotc weic ninh zeix daaih. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh weic ninh. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc ceng ninh, taaih ninh. Weic naaiv nzunc nzunc ninh gorngv Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo ceng, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Zeix mbuo daaih ninh bun mbuo maaih mouz deic. A'jang mbuo haiz gorngv maaih mienh lunx mienh gorngv maengc naaic nangv nyei, gox mienh mv oix gorngv taux naaic. Janx nyei waac gorngv life is short. Maengc naaic se nangv nyei oc, ziangh hoc nangv. Maengc naaic ziangh hoc nangv haic bun mbuo. Singx Nzung Sou oc, 39 zaang da'feix gorngv, O Ziouv aah! Tov bun yie hiuv duqv yie setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yie haih ziangh duqv ndongc haaix lauh? Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc oix jiex ndongc haaix siepv. Maaih deix mienh ninh mbuo ziangh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ziangh duqv lauh haic. Mbuo haiz maaih deix mienh liemh zeih za'naaic qiex dangx, liemh zeih za'naaic mv hiuv duqv, liemh zeih za'naaic nzuonx seix mi'aqv. Maaih cong-mengh hiuv duqv ziangh maaih mouz deic nyei mienh naaic ninh mbuo ziangh ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Yie hiuv duqv gorngv nyei ziangh hoc jiex jienv mingh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin daic jienv mingh, daic jienv mingh. Yiem mbuo cuotv seix ziangh hoc mbuo daaih daic jienv mingh aqv. Gox naaic mv zeiz gorngv gox hnangv oc. Janx ninh mbuo zaah mbuo nyei sin naaic hiuv duqv nyei, yietv cuotv seix hnangv mbuo daic jienv mingh weic zuqc zuiz. Naaiv weic naaiv oc, se gorngv mbuo hiuv duqv mouz deic nyei mienh, hiuv duqv haih maaih ziangh weic Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv aah! Bun yie haih hiuv duqv gorngv yie ziangh duqv ndongc haaix lauh. Se gorngv meih hiuv duqv ih hnoi benx meih nqa'haav laai nyei hnoi, meih ziangh meih maengc ganh nyungc nyei. Maaih ziex nyungc hnangv nyungc zeiv oc. Se gorngv ih hnoi nyei nqa'haav laai nyei hnoi nor, yie longc nyei ziangh hoc naaic longc duqv, yie haih mbaih duqv horpc haaix nyungc jienv oc. Maaih ziex nyungc naaic mv horpc zuqc zoux nyei sic yie mv zuqc zoux. Maaih ziex nyungc naaic mv jienv nyei jauv yie mv zuqc zoux. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo haih ziangh duqv lauh nor, maaih ziex nyungc jienv gorngv mv baac ninh mbuo mv zoux. Liuz ninh mbuo zuov jienv liuz zoux gorn ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv maaih ziangh hoc zoux aqv, oix zoux yaac mv haih zoux mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc ziangh naaic hnangv nor, hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo haih ziangh duqv ndongc haaix lauh. Yiem wuov Singx Nzung Sou 119 zaang 19 yiemc gorngv, Yie yiem lungh ndiev zoux dingc zepv dangh baav nyei mienh. Yiem Yaakopv Sou ninh gorngv maengc se hnangv mouc nor, ih hnoi cuotv daaih aav dangh hnangv jiex mi'aqv. Maaih leiz gorngv maengc naaic gengh nangv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc mv jienv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv maaih ziex nyungc oc, camv nyei zinh ndaangc yie mv gaengh hiuv duqv ndongc haaix jienv oc. Lunx nyei ziangh hoc naaic maaih ziex nyungc yie jangx zuqc maaih nzunc nor, yie lunx nyei ziangh hoc yie mborqv mbaan oc, mborqv 3 mong ziangh hoc. Mborqv gau zungv siangx sin, zungv siangx haih dongz mv baac haiz mv haih guangc, haiz oix gau. Weic zuqc wuov zanc faix ziangh hoc naaic daaih oix dongh naaic oc. Mv baac liuz jaa gox jienv mingh mbuo hnamv taux mv deix buo norm ziangh hoc naaiv mbuo haih longc duqv zoux dieh nyungc gauh jienv. Liuz guangc deix ga'naaiv oc, lauh lauh buatc mienh zoux nor haih oix nyei, mv baac hnyouv hanc nyei jauv yienc, weic zuqc hiuv duqv ziangh hoc nangv jienv mingh bun yie. Yie oix zoux daaih haaix nyungc dongh haih liouh jaaix, haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Weic zuqc ih zanc naaiv oc, naaic m'deix naaic mv haih siou jaaix ga'naaiv. สองชาติ naaic longx nyei oc, mv baac zoux liuz naaic ziangx mi'aqv. Yie zuqc zoux dongh haaix nyungc dongh hoz nqaang nyei jauv, dongh yie nzuonx seix mingh mienh corc jangx taux, dongh yie nzuonx seix mingh corc maaih jaax-zinh nyei jauv. Naaic haaix nyungc? Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc se nangv nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv, mbuo haih ziangh, haih hiuv duqv gorngv haih mbaih duqv horpc mbuo nyei maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv mengh yiem seix zaangc ninh gorngv weic zuqc baamh mienh zoux nyei nyungc-nyungc sic liemh bingx jienv, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Yie hiuv duqv naaic oc. Liuz maaih eix leiz hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv nor, da'luoqc zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, meih zuangx yiem meih siou. Yie hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien, zuqc dingc zuiz mv baac duqv zingh nyeic. Mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv oc, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mv gunv gorngv longx nyei fai ciouv nyei, maaih hnoi mbuo zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei. Weic naaiv maengc nangv nyei oc, mbuo zuqc zoux dongh wuov jaaix jienv nyei bun taux Tin-Hungh, mv zeiz weic mbuo ganh jienv. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Maiv gunv, Ging-Sou ninh gorngv maiv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv, yietc zungv oix zuqc zoux weic taaih Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'ziepc zaang 31 yiemc. Ziangh ei Ziouv nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, maengc nyei mouz deic naaic ziangh weic Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc naaic ziangh weic Ziouv dongh ceix mbuo daaih oc, mbuo fulfill Tin-Hungh nyei purpose yiem mbuo nyei maengc naaic, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh, mv zeiz weic mbuo ganh. Maaih camv nyei oc, mbuo zuqc zaah mangc taux naaic, yie ziangh weic haaix dauh? Yie ziangh weic haaix nyungc? Naaiv mbuo hnamv taux da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc caux Ziouv yangh. Hnangv haaix nor yangh? Maengc nyei mouz deic se benx nyungc buoqc zaangc nyei mouz deic. Caux Ziouv yangh mv joux waac naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh gorngv Ziouv naaic yangh naaic biux mengh gorngv mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh, hnangv nor ceng ninh. Yangh mv joux waac naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov Mai^gaa Sou, Mai^gaa Sou da'luoqc zaang da'betv yiemc, ninh gorngv, O baamh mienh aac, Ziouv zungv bun meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei. Ninh yaac oix meih mbuo hnangv haaix nor zoux. Oix zuqc baengh fim nyei zoux, maaih hnyouv oix korv-lienh mienh, fai ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Nyiemc ganh zoux faix, gan jienv meih nyei Tin-Hungh mingh. Mbuo Mienh nyei Ging-Sou gorngv gan jienv Tin-Hungh mingh oc. Haaix zanc gorngv gan Tin-Hungh mingh naaic, Hipv^lu waac gorngv oc, caux Ziouv Yesu yangh, caux Tin-Hungh yangh. Mbuo buatc Ging-Sou naaic maaih camv norm dorngx gorngv taux gorngv mienh caux Tin-Hungh yangh. Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor caux Tin-Hungh yangh 300 hnyangx. Ninh mbuo heuc Enokc. Ninh gorngv Enokc caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong. Fai Janx nyei waac gorngv Enoch walk with God. Ninh caux Tin-Hungh yangh oc. Tin Deic Douh 5 zaang 22 yiemc caux 24 yiemc. Enokc zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong nor, mbuo Mienh waac gorngv jiu tong fai horpc hnyouv fai Hipv^lu waac naaic gorngv ninh caux Tin-Hungh yangh. Mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc caux Tin-Hungh yangh. Maaih camv mienh mv daan hnangv ninh gorngv taux oc, mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv Noaa. Noaa zanc-zanc gan longx Tin-Hungh. Mv baac Janx nyei Ging-Sou gorngv Noah walk with God. Tin Deic Douh 6 zaang 9 yiemc. Ginv caux Tin-Hungh yangh fai gorngv ziangh weic Tin-Hungh. Yangh mv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv, maaih eix leiz gorngv ninh zieqv duqv Tin-Hungh. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei za'eix yiem ninh nyei maengc, zieqv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zieqv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic bun nyei maengc. Liuz yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem yie nyei maengc. Liuz yie zoux sic yiem nyei maengc naaiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaic maaih eix leiz gorngv caux Tin-Hungh yangh naaic hnangv nor. Meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic yiem meih nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi nor meih dau oc, meih mv haih haaix nor zoux, mv baac meih dau yiem meih maengc naaic, meih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, meih gan Ziouv, meih caux Ziouv yangh, meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaic Janx nyei waac gorngv oc, caux Ziouv yangh hnangv nor. Mbuo laanh laanh mienh haih ginv oc, haih ginv caux Ziouv yangh, yangh ei zien leiz, fai ginv yangh zuiz nyei jauv, ei ganh nyei hnyouv zoux. Singx Nzung Sou mbuo buatc nyei oc, Singx Nzung Sou 26 zaang 3 yiemc, Ndaawitv ninh gorngv, Weic zuqc yie ziepc zuoqv nyei hnamv, yie yaac dorh yie, ninh gorngv, yie yaac dorh yie ganh zanc-zanc ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Yie dorh yie ganh oc, ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor gorngv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv oc, dorh mbuo ganh oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac yangh. Ninh nyei waac hnangv nor gorngv mbuo ei jienv zoux. Fai mbuo haih gorngv naaiv Tin-Hungh nyei waac, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc, mv baac yie mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie ei yie ganh nyei maengc, ei yie ganh hanc nyei, ei zuiz nyei jauv zoux. Mbuo mangc, zorngv mbuo mangc Da'yietv Hungh Douh Sou 15 zaang, 16 zaang mbuo buatc nyei oc, maaih camv dauh hungh, Ndaawitv ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv baac Ndaawitv nyei fun-faqv maiv ei. Yiem Hungh Douh Sou 15 zaang, 16 zaang ninh gorngv maaih ziex dauh hungh, maaih dauh hungh naaiv heuc Aa^mbi^yaam oc, ninh gorngv baamz zuiz hnangv ninh nyei die baamz zuiz nor. Ninh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Ziouv ninh nyei Tin-Hungh hnangv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv nor zoux. Liuz ninh yangh, ninh mv caux Tin-Hungh yangh. Hipv^lu waac naaic hnangv nor gorngv. Mbuo buatc nyei oc, Ndaawitv caux Tin-Hungh yangh. Ninh nyei fun-faqv ginv mv caux Tin-Hungh yangh, mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou ninh gorngv oix orn-lorqc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv oix maaih orn-lorqc oix zuqc caux Tin-Hungh yangh. Oix maaih orn-lorqc, baamh mienh haaix dauh oix maaih orn-lorqc nyei oc, mv baac ninh mbuo yangh dorngc jauv, weic naaiv ninh mbuo mv maaih orn-lorqc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh naaic, gengh oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv ganh nyei maengc nyei mouz deic oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh, oix zuqc caux Tin-Hungh yangh. Liuz da'faam nyungc oc, ninh mbuo ginv, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo ginv taux oc, ninh mbuo nyei mouz deic yiem maengc naaic ninh mbuo mv hnamv taux naaiv baamh gen nyei jauv. Ninh mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei jauv nyei mienh. Ninh mbuo ziangh weic mbenc hoz nqaang nyei mienh. Mbuo hnamv taux oc, maaih ziex dauh mbuo gorngv taux haengh douh fai ni mv gunv haaix nyungc baac ninh mbuo siev jienv ninh mbuo nyei maengc weic taux hoz nqaang nyei jauv. Mv deix mienh naaiv mv gunv mbuo mangc, baamh mienh mangc nor buatc ninh mbuo kouv, baamh mienh mangc buatc ninh mbuo jiemc, baamh mienh mangc buatc ninh mbuo gengh aqc nyei bun ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc nyei mouz deic nyei. Weic naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou 3 zaang 11 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun maanc muotc ziux ganh nyei cun-ciou nzueic. Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Mv baac mienh corc hiuv maiv taux yiem gorn taux setv mueiz Tin-Hungh zoux nyei nyungc. Ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh maaih mouz deic bun mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh ninh zorqv yietc liuz nyei jauv, hoz nqaang nyei jauv daaih bun jienv mbuo, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv baamh mienh naaic mv maaih Tin-Hungh, mv maaih mouz deic. Mv maaih mouz deic, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv yiem mbuo naaiv maengc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, mv gunv mbuo buatc ninh mbuo benx, ninh mbuo maaih, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc, Mv baac ninh mbuo maengc naaic kungx weic zuqc yiem Tin-Hungh zorqv naaiv nyungc daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh yiem naaiv hnyouv bun ninh mbuo hnyouv haih buangv, ninh mbuo hnyouv yietc liuz maaih jienv kuotv tong jienv, mv maaih buangv, mv maaih gaux, maiv lamh hnamv dorngx. Weic naaiv mbuo naaic oc, butv-zoih jiex mienh naaiv lungh ndiev ndongc haaix zanc gaux, ninh mbuo gorngv mv gaengh gaux. Nzuonx seix mv haih nyanc duqv mv baac mv gaux. Mbuo buatc oc, nyei hnoi yie doqc taux maaih dauh janx ninh gorngv yietc seix mienh zinh ndaangc ninh nyei die benx dauh domh butv-zoih mienh yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, maaic hieqv nyei mienh. Hieqv nyei naaiv Meiv-Guoqv deic-bung yiem naaiv lungh ndiev naaic ninh die maaic camv jiex dauh. Butv-zoih gorx liuz ninh die mbuo nzuonx seix mingh. Ninh ganh nduqc dauh hnangv. Haaix dauh mienh daaih caux jienv ninh nzaeng ninh ga'naaiv. Zoux gau haaix ndau maiv doic mingh za'naaic wuonx jienv ninh ganh yiem norm biauv. Daic mv maaih haaix dauh buatc jiex ninh, maaih nduqc dauh goux ninh nyei mienh daic. Daic liuz mv hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei nyaanh bun nzengc dauh mienh goux ninh nyei mienh. Ninh muoz-doic ceix mv maaih haaix dauh buatc jiex ninh. Yietc seix mienh ganh benx mienh ndoqc mienh. Naaic benx buangv nyei maengc fai oc? Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc. Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, Tin-Hungh liuc leiz ziangx, mbenc ziangx oc, bun mbuo mouz laanh mienh naaic zorngv mbuo hiuv duqv hoz nqaang nyei jauv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv hoz nqaang haaix nyungc cuotv daaih oc, mv baac mbuo oix zuqc ziangh yiem ih zanc, mv baac zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Janx nyei waac gorngv maaih eternal perspective. Mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei jauv dongh ih hnoi mbuo ziangh nyei sic, liuz mbuo mv hnamv taux hnangv nor nor nyungc-nyungc sic mbuo buatc faix nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Baamh gen naaiv mbuo buatc nyei oc, Ging-Sou mbuo baaux nzung gorngv baamh gen naaic benx caamx baav hnangv. Mbuo baaux nzung gorngv baamh gen yiem caamx baav hnangv. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo Ging-Sou dorh ziex nyungc daaih beiv taux mbuo norm sin naaiv hnangv ndopv-liuh nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, mbuo nyei sin nor, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc mbuo daic nyei ziangh hoc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem yietc liuz nyei biauv. Ninh gorngv baamh mienh nyei sin naaiv gengh mau nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc qiex dangx oc, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin oc, mbuo norm sin naaiv nzuonx mingh benx nie mi'aqv, daic mi'aqv, mv maaih haaix nyungc mi'aqv. Benx hnangv ndopv-liuh nor, caamx baav. Ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo suiv dorngx hnangv nor, zinh ndaangc ninh mbuo yiem I^saa^laa^en deic-bung naaic ninh mbuo longc ndopv-liuh gomv daaih, mv zeiz zien biauv, so ninh mbuo oix zuqc suiv jienv mingh, mv haih dingc yietc dangh. Baamh gen naaiv mbuo mv baac suiv jienv mingh oc, mbuo nyei dorngx naaiv gengh mv dingc. Naaiv naaic yiem caamx baav hnangv. Liuz mv dungx ba'laqc siou ga'naaiv camv haic yiem naaiv seix zaangc jauv. Naaiv mbuo buatc nyei liuh naaic, mbuo buatc ninh mbuo nyiex, nyiex jienv mingh yietc kang gaeng yietc kang naaic. Mv jienv nyei jauv ninh mbuo mv dorh daaih bun nyauv taux ninh mbuo nyei maengc mi'aqv. Weic naaiv jangx jienv oc, mbuo nyei biauv naaic yietc liuz nyei dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. So mbuo zuqc jangx jienv naaic, ninh gorngv heuc mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc hnamv yiem wuov tin-dorngh nyei jauv. Naaiv naaic da'hnangv mbuo mingh dieh norm deic-bung nziaauc, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh mingh jiex dieh norm deic-bung nziaauc nyei. Mbuo yiem ga'naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo mingh dieh norm deic-bung nziaauc. Mv gunv mbuo mingh yietc hlaax nyieqc fai ni, i hlaax nyieqc fai ni, yietc norm buoqc zaangc ziangh hoc fai ni oc, mv gunv ndongc haaix lauh baac mbuo hnamv duqv mbuo nzuonx naaiv aqv. Weic zuqc mbuo hnamv jienv gorngv naaic, naaiv naaic mbuo nyei biauv oc, mv gunv mingh haaix ndau ndongc haaix kouv mv baac mbuo diev jienv deix. Mingh mienh nyei dorngx mv mbienc hnangv mbuo nyei dorngx mv baac mbuo diev jienv nyei. Weic zuqc mv lauh mbuo duqv nzuonx mbuo biauv nor haih njien-youh aqv. Hnangv yie nor, yie nzuonx daaih yie hnamv duqv zaaic nzuonx taux mbuo biauv. Nzuonx taux mbuo biauv nor haaix nyungc gauh hungh hec deix, gauh sung deix. Yie mingh oc, mingh dieh norm dorngx naaic, mingh taux mbuo deix baav mbuo la'kuqv mbuo nyei nyaah sortv, nyaah ndie fai ni, nzongx nqorngv ga'naaiv fai ni, maaih ziex nyungc mbuo la'kuqv mingh oc. Ninh nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung se la'kuqv mv benx hnyouv haih maaiz duqv nyei, dieh norm dorngx mbuo la'kuqv nor aqc nyei. Mv baac nzuonx mbuo biauv daaih haaix nyungc maaih sung nyei, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yiem naaiv ziex nyungc mbuo maaih ziex nyungc qiemx zuqc nyei. Mv baac yiem wuov tin-dorngh nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh bun mbuo. Yiem naaiv baamh gen mbuo haiz gorngv sin mv longx oc, mbuo mangc mv duqv taux tin-dorngh, oix mbuo nyei lingh wuonh ndutv norm sin oc, liuz bun mbuo maaih siang-sin yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov tin-dorngh dongh mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc, mv zuqc kouv, mv zuqc mun nyei sin. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo maaih ziex nyungc ginv. Jienv haic bun mbuo muangx jienv naaiv oc. Maengc yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih ziex nyungc ginv. Yietc hnoi naaic mbuo maaih ziex nyungc ginv. Mbuo ginv ziangh weic Tin-Hungh fai ziangh weic ganh. Mbuo ginv ziangh weic haaix nyungc yiem mbuo haih ginv. Yiem naaiv maengc naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo haih ginv gorngv oc, mbuo naaiv haaix nyungc jienv bun mbuo yiem naaiv seix zaangc, ginv oix zoux, ginv oix longc mbuo nyei ziangh hoc, ginv ziex nyungc. Maengc naaic maaih ziex nyungc ginv. Mv baac yietc liuz nyei dorngx naaic maaih i norm dorngx hnangv. Maengc yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc ginv, mv baac yiem wuov yietc liuz nyei dorngx naaic maaih i nyungc ginv, tin-dorngh fai deic nyuoqc. Mv baac mbuo haih ginv mingh tin-dorngh fai deic nyuoqc yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mv maaih qiex nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv haih ginv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih deix mienh mbuo buatc nyei, ninh mbuo ziangh seix ziangh hoc, se gorngv ninh mbuo mv ginv Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix korv-lienh mv haih. Ziangh seix ziangh hoc ninh mbuo ginv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc nzauh weic ninh mbuo, weic zuqc ninh duqv longx nyei sic. Maaih maengc maaih qiex ziangh hoc, mbuo haih ginv. haih ginv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, fai ginv ngaengc Yesu. Yie mv sienx. Mv sienx gorngv maaih Yesu. Maaih dauh mienh nor, yie gorngv taux mbuox taux naaiv, ninh gorngv, se gorngv maaih Yesu nyei mbuo mv sienx nor ni. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, yie sienx gorngv maaih Yesu nyei, mv baac se gorngv mv maaih Yesu, mbuo sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc gengh sung camv. Mv baac se gorngv mv maaih Yesu oc, mbuo mv ndortv haaix nyungc. Mv baac zorqv taux setv mueiz maaih Yesu nor ni, mbuo mv sienx mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv, haih zipv fai mv zipv, bun cing gorngv mbuo ginv mingh nyei dorngx. Weic naaiv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh oc, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mienh mingh ndortv deic nyuoqc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix. Tin-Hungh mv oix yietc laanh mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh ninh oix laanh laanh mienh duqv njoux. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh bun baamh mienh haih ginv. Mingh deic nyuoqc nyei mienh naaic ninh mbuo ganh ginv mingh. Weic zuqc ninh mbuo ginv sienx Tin-Hungh. Ging-Sou naaic, Tin-Hungh nyei hnamv naaic ndongc naaiv oc, maiv maaih haaix nyungc hnamv ndongc naaiv nyungc hnamv. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc naaic hnangv nor gorngv. Haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac weic zuqc ninh ginv sienx, Tin-Hungh hnamv haic ninh, mv baac ninh ganh ginv ngaengc Tin-Hungh, ninh ginv mingh deic nyuoqc. Weic naaiv oc, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc nyei ginv. Mv baac taux mbuo nzuonx seix mingh, maaih i norm dorngx mingh hnangv, deic nyuoqc fai tin-dorngh. Yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo hnangv nor ginv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv norm baamh gen se weic oix mbenc ziangx hoz nqaang nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv mbuo caux nyungc ziangh yiem naaiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zeiz gorngv ziangh weic naaiv norm baamh gen. Ging-Sou ninh gorngv jauv, mbuo zuqc ziangh weic mbuo mbenc mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen bun mbuo haih ziangh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic jienv haic bun mbuo zuqc hiuv duqv taux oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo yiem caamx baav naaiv goiv yiem, mv zeiz. Mbuo yiem naaiv naaic mbuo mbenc ziangx weic zuqc nqa'haav hingv mbuo mingh taux tin-dorngh. Mbuo hnangv nor yiem. Gorngv taux naaiv naaic aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv taux tin-dorngh weic zuqc mbuo mv haih hnamv zaaic hnamv taux oc. Yie gorngv taux yiem jiez sunx nyei jauv. Yiem jiez sunx pa'natv oc, maaih deix mienh, ninh mbuo gorngv oix daaih Meiv Guoqv deic-bung oix zuqc mingh hoqc Meiv Guoqv waac. Maaih deix gorngv, hnangv naaiv zuqc hoqc, gox nzengc, hoqc mv hoqc daaih mv zoux haaix nyungc. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo zuqc bangc mienh, weic zuqc mbuo mv kangv hoqc nzaangc, hoqc Meiv Guoqv waac. Nor mbuo daaih mv mingh doqc, mingh doqc daaih goiv zoux benx leiz hnangv. Fih hnangv nyei oc, doqc mienh nzaangc fih hnangv nyei. Zinh ndaangc naaic yie mbuo yiem wuov sunx, yiem wuov jiez sunx naaic, sunx zinh kamv naaic gorngv sienx Tin-Hungh nor, mv baac mv hiuv duqv oc. Ging-Sou naaic, Janx-Taiv Ging-Sou zungv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih mienh nzaangc. Ninh mbuo gorngv heuc mienh, mienh hoqc mienh nzaangc nor, nyei maa gorngv ninh mv oix doqc, nda'haaix zuqc maaih dauh mienh mingh. Ninh gorngv hnangv nor mv haih doqc, zuqc maaih dauh mienh div oc. Meih mingh ginv mingh ndaam wuom fai ginv mingh doqc sou oc. Yie gorngv hnangv nor, yie mingh naaic mingh doqc sou oc, doqc sou div. Zungv mv hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei waac oc, mv baac goiv mingh doqc mienh nzaangc. Liuz nqa'haav se daaih hiuv duqv gorngv, ov, naaic mienh nzung, liuz taux naaiv daaih doqc mienh Ging-Sou. Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Weic zuqc se gorngv zinh ndaangc lueic mv zoux naaic, yiem wuov sunx nyei ziangh hoc oc, mienh zoux wuov deix mbuo mv zoux nor, taux naaiv daaih nor aqc bun mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo maaih qangx nyei, mouz laanh mienh maaih qangx doqc. Yie gorngv taux naaiv oc, zinh ndaangc yie piatv nyei qangx, zinh ndaangc yie mbuo laangz naaic maaih mienh doqc Janx-Kaeqv sou oc. Ninh mbuo haaix dauh haih doqc Janx-Kaeqv waac, haih gorngv Janx-Kaeqv, baaux Janx-Kaeqv nzung, haiz lungh hnoi zanc nzuonx haiz mienh mbiouh mv mbiouh doqc Janx-Kaeqv waac yiem mv ngaanc bung ziqc ndoqv. Yie daaih mv guen mv goux oc, mingh gaeqv mbiaec, mingh wetv mbiaec, nzuonx daaih mv zuqc zoux deix ga'naaiv jauv naaic. Maaih haaix dauh yiem naaiv Taiv-Guoqv naaiv zuqc hoqc Janx-Kaeqv waac oc. Ih zanc taux Meiv Guoqv deic-bung zungv haih Janx-Kaeqv waac nor, haih tengx duqv ziex nyungc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo mv mbenc taux tin-dorngh nyei jauv, mbuo taux wuov mbuo hnamv nzuonx. Mv gunv gorngv mbuo duqv yiem wuov mbuo njien-youh, mv baac hnamv nzuonx, feix duqv wuov zanc yiem sunx yie hoqc Meiv Guoqv waac, feix duqv wuov zanc yiem sunx yie doqc mienh nzaangc, feix duqv wuov zanc yiem sunx yie hnangv nor hnangv nor zoux. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux maengc nyei mouz deic. Mbuo mv zeiz naaic gaax mbuo ganh, yie nyei maengc nyei mouz deic naaic mv haaix nyungc, mv zeiz. Mbuo zuqc naaic gaax Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih, Ziouv aah! Meih nyei mouz deic bun taux yie nyei maengc naaic haaix nyungc? Ninh nyei mouz deic naaic mengh nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou heuc mbuo zuqc da'yietv, oix zuqc ziangh weic ninh. Da'nyeic nyungc heuc mbuo caux ninh yangh. Da'faam nyungc mbenc mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, mbenc bun mbuo haih mingh yiem wuov tin-dorngh. Yesu gorngv, Yie mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Yie nzuonx daaih aengx dorh meih mbuo. Yie mingh haaix yiem, mbuo caux yie liuz yiem. Se gorngv ninh mingh wuov mbenc dorngx yiem, mbuo yiem naaiv oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc, haih zuov jienv ninh haih daaih dorh mbuo. Maaih deix ninh mv gaengh daaih dorh mbuo ndaangc, mbuo nzuonx seix, mbuo nyei maengc yaac haih liuc leiz ziangx. Yie sienx gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Mv maaih Tin-Hungh, maengc mv maaih mouz deic. Maengc mv maaih mouz deic, mv maaih zien eix leiz. Maengc mv maaih eix leiz, maiv lamh kaux dorngx. Weic naaiv mbuo buangh zuqc mienh oc, mbuo buatc mbuo ga'nyiec mangc nor buatc haaix jangx haaix nyungc longx gorx yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Buatc ninh mbuo haaix nyungc maaih, haaix nyungc buatc longx, haaix nyungc buatc baamh gen jauv, haaix nyungc hiuv duqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih zien mouz deic yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv hiuv duqv ih hnoi guaix ziangh weic ih hnoi hnangv, njang hnoi ziangh weic haaix nyungc mv hiuv. Mv maaih mouz deic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv maaih mouz deic liuz, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, ninh mbuo nyei maengc mv maaih eix leiz. Mv maaih eix leiz liuz naaic ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Naaiv jienv nyei oc. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh nyei mouz deic zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih prioritize haaix nyungc jienv. Yiem naaiv seix zaangc nor maaih ziex nyungc, hnangv yie gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc zuqc ginv, maaih ziex nyungc zuqc zoux. Mbuo zuqc ginv haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc jienv nor mbuo zoux mv zoux naaic yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc duqv hiuv mi'aqv. Weic zuqc naaiv nyungc jienv naaic yie zoux. Gorngv taux naaiv oc, nyungc baav naaic jiepv sic nyei jauv naaic meih mv oix zoux daaih zuqc zoux nyei. Nyungc baav naaic meih haih ginv daaih haih guangc nqoi. Nyungc zeiv hnangv hmuangx nor, nduoh norm, haiz maaih dauh ngaengv nyei gaengh seix gorx, yaac naaiv hmuangx haaix dauh orqv nor, haiz ninh bong bong deix yie koi daaih ninh gorngv, O, meih mangc gaax ndiev jauv, meih nyei wuom ndorngh buangv nzengc ndiev jauv nor. Yie gorngv, Yaac yie daaih mv cuotv ga'nyiec mangc oc. Hnoi nzuonx mingh daaih mv cuotv ka'lau aqv. Liuz koi ga'nyiec mangc buatc wuov ndiev buangv nzengc ndorngh taux ndiev jauv ndaatc ndorn nyei, ndaaih hiuv duqv nyei paaiv waaic aqv. Liuz koi mangc oc, buatc paaiv mbaaix mingh, daaih 10 lengh naaic ti mv bei wuom cuotv taux naaic oc. Liuz zorc naaic, zorc naaic, zorc naaic, daaih jiepv sic mv haih fungc zoux. Yie gorngv, Yie zungv doqc jienv sou, ndaamv-jauv ndaamv-jung doqc jienv, oix zuqc dingh jienv mingh zoux. Nzunc baav naaic jiepv sic jauv haih yienc dongh mbuo zoux nyei, mv baac mbuo nyei domh mouz deic naaic mv yienc oc. Dongh mbuo ziangh weic Tin-Hungh, mbuo yangh caux Tin-Hungh yangh, mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc daaih, liuc leiz ziangx gorngv mbuo nqa'haav hingv mbuo yiem tin-dorngh naaic hnangv nor yiem, hnangv nor ziangh. Mv deix naaiv mv yienc. Faix-fiuv nyei sic naaic haih yienc nyei. Faix-fiuv sic dongh muonc nyei sic yiem mbuo nyei maengc haih yienc nyei oc. Mv baac domh mouz deic naaic mv yienc bun taux meih, bun taux yie yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo jienv. Haaix nyungc mbuo zuqc zoux, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc zoux. Mbuo hnangv nor ziangh oc, mbuo haih ziangh hiuv duqv hoz nqaang nyei jauv. Naaiv yietc nyungc jienv nyei gorngv taux oc, nor mbuo nzuonx seix mingh, mbuo hnangv nor, mbuo nyei mienh hnangv nor jangx taux, maaih mienh naaic hnangv nor hnamv taux, O, yie oix ziangh dongh yie nzuonx seix mingh mienh biopv yie nyei ziangh hoc mienh gorngv taux yie nyei maengc. Mienh hnangv nor gorngv taux meih maengc naaic mv jienv oc. Jienv naaic Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux meih maengc. Se gorngv meih nzuonx seix mingh naaic, mv gunv mienh hnangv nor gorngv taux meih maengc baac mv jienv. Jienv naaic dongh Yesu gorngv, Longx haic nyei bou bieqc daaih caux yie yiem. Jienv dongh naaic hnangv. Fai Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv. Jienv dongh Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Mv zeiz baamh mienh. Maaih ziex dauh mienh ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc naaic weic mienh. Mienh hnangv nor gorngv taux nyei maengc, yie zuqc hnangv nor ziangh weic bun ninh mbuo a'hneiv, ziangh hnangv nor horpc ninh mbuo. Mv baac mbuo nyei maengc naaic zuqc ziangh weic Tin-Hungh, ziangh horpc Tin-Hungh. Ziangh weic Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv horpc, zeiz mv zeiz yiem Tin-Hungh nza'hmien mangc taux. Yie mangc liuz naaiv ih zanc liuz nyei maengc nyei mouz deic, yie hnamv cuotv daaih yie gorngv nyei maengc mouz deic hnangv nor. Yie ganh nyei maengc nyei mouz deic se da'yietv ziangh weic Tin-Hungh, ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv gunv mienh hnangv nor gorngv, ga'nyiec mienh hnangv nor gorngv baac Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, m'daaih hnangv nor ziangh. Mv gunv ga'nyiec mienh hnangv nor zoux, mv gunv mienh hnangv nor baac ziangh weic Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, da'nyeic nyungc mouz deic se caux Tin-Hungh yangh. Maaih leiz gorngv yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, dongh yie hiuv nyei, yie tov Tin-Hungh. Maaih deix mienh naaic gaax, yie hnangv nor haih ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh waac nduov aqc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Se gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo naaic, ninh haih, se gorngv ninh oix mbuo zoux naaic, ninh haih tengx mbuo zoux. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo oc. Da'faam nyungc oc, yie oix zuqc ziangh weic nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Ih zanc yie ziangh nyei ziangh hoc naaic, yie oix zuqc ziangh weic nqa'haav hingv yietc liuz nyei ziangh hoc. Yie mv zeiz ziangh weic minc zinh. Haaix nyungc baac zorqv meih ziangh weic minc zinh nor, meih hnamv taux ih zanc nyei sic nor, meih zoux dorngc mi'aqv, meih ginv dorngc mi'aqv, meih bun dorngc mi'aqv, meih longc ziangh hoc dorngc mi'aqv. Weic zuqc meih hnamv taux ih zanc nyei ziangh hoc, meih mv hnamv taux ndo nyei dorngx, nqa'haav hingv nyei jauv. Naaiv naaic jienv yaac haaix nyungc baac se gorngv meih zoux, meih hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv, hnamv taux mbuo mangc tong Tin-Hungh nyei m'zing oc, mbuo nyei maengc gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih zien mouz deic yiem naaiv maengc. Tin-Hungh bun mbuo nyei mouz laanh mienh nyei mouz deic, pou-tong nyei mouz deic fih hnangv nyei oc. Mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo zuqc caux ninh yangh. Mbuo zuqc ziangh mbenc mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc bun mbuo hnangv naaiv haih ziangh yiem wuov tin-dorngh. Mv baac muonc nyei mouz deic hnoi-hnoi Tin-Hungh oix meih zoux nyei, Tin-Hungh heuc meih zoux. Mv gunv Tin-Hungh bun meih duqv norm gong fai oc, ninh nyei mouz deic bun meih duqv norm gong naaic, mv zeiz gorngv bun meih haih duqv zoux benx mienh nyei dorngx, mv baac weic zuqc bun meih yiem norm dorngx haih benx zingh ginx, haih benx dang njang ziux taux yiem hmuangx nyei dorngx yiem naaiv. Tin-Hungh bun meih yiem norm dorngx, bun meih haih mingh naaiv, haih bun meih yiem zuqc norm laangz, yiem bieqc naaiv weic zuqc bun meih zoux dang yiem deix dorngx, Weic zuqc yiem mbuo nyei ga'hlen nyei dorngx naaic maaih mienh yiem hmuangx ninh mbuo mv hiuv duqv njang. Naaic mv zeiz ca'bouc oc. Maengc naaic mv maaih ca'bouc. Yiem sienx Tin-Hungh mienh nza'hmien naaic, maengc naaic nyungc-nyungc maaih mouz deix, maaih yietv maaih nyeic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv zien nyei lorqc, zorngv mbuo haih hiuv duqv naaic, mbuo nyei maengc maaih mouz deix, Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc nor, mbuo hiuv duqv hnangv nor zoux nor, mbuo gengh maiv lamh hnamv nyei. Haaix nyungc mbuo zoux baac mbuo mangc zunv naaic, mangc dingc naaic. Mv gunv nzunc baav mbuo haih pien haih piatv deix, mv baac mbuo piatv mbuo yaac haih daaux nqaang. Naaiv naaic fih hnangv nyei oc, mingh haaix ndau baac zorngv mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix norm dorngx nor, mbuo niouv jienv cie mingh. Mv gunv mbuo mingh dorngc deix jauv, mbuo yaac haih daaux nqaang nzuonx daaih mingh. Mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh, guaih niouv jienv mingh hnangv, mingh haaix ndau mv hiuv. M'daaih haaix nyungc baac buonv forng yaac fih hnangv, buonv congx yaac fih hnangv. Zorngv mbuo mv maaih mouz deic youz jienv wuov jiex, guaih baeng congx daaih jaam bieqc wuov jiex lomc hnangv. Buonv ndongc haaix mbuo mv hiuv duqv zuqc, mv baac maaih mouz deic meih buonv camv nzunc nyei mv zuqc, mv baac buonv camv nzunc deix mingh, buonv zoux douc meih buonv duqv zuqc. Mouz deic naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Zoux mbuo zuqc maengc naaic zuqc maaih mouz deic, mv dungx gorngv goiv ziangh. Mienh naaic gaax meih hnangv haaix nor, nyei mouz deic hnangv haaix nor, meih haih mbuox ninh mbuo taux meih nyei mouz deic. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Weic meih yie mbuo maaih mouz deic. Ziouv aac, yie ganh hnamv taux yie ganh nyei maengc. Yie laengz zingh meih. Yiem Paa^maa deic-bung yie wuov lomc, yietc nyungc yaac mv hiuv duqv. Mv baac Ziouv aac, meih maaih mouz deic weic zuqc meih zeix yie daaih. Yie wuov lomc zaangc hnangv bun yie maaih maengc haih wangc siangx nyei, goux jienv yie bun yie haih duqv maengc ziangh. Yie jangx taux nyei youz mbuo maaih ziex dauh butv pou-tong nyei baengc hnangv, mv maaih ndie zorc duqv nzuonx seix. Mv baac laengz zingh meih liuc leiz ziangx ninh mbuo nyei maengc. Yie laengz zingh meih yietc kang jiex kang meih ken jienv, bun yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo diex maac haih zieqv duqv ninh mbuo qiemx taux meih, ninh mbuo bangc kaux meih, bun ninh mbuo haih zipv meih daaih, bun yie mbuo ganh fu'jueiv yaac haih zieqv duqv meih, haih sienx kaux meih daaih. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv meih nyei buoz yiem yie mbuo nyei maengc, zieqv duqv meih nyei mouz deic bun yie mbuo maengc yietc kang jiex yietc kang. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo zungv mangc mv buatc, mv baac yie mbuo mangc nzuonx yie mbuo zieqv duqv. Yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, yie mbuo maaih Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo mengh baeqc Ziouv nyei mouz deic. Oix yie mbuo ziangh weic meih. Oix yie mbuo hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc ziangh caux meih yangh. Longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo za'eix, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo cong-mengh hnamv meih. Yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh nzunc baav yie mbuo nyei maengc haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, maiv maaih eix leiz, weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv mouz deic, mv hiuv duqv Ziouv nyei mouz deic bun taux yie mbuo nyei maengc. Se gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv, yie mbuo nyei maengc ziouc maaih mouz deic. Yie mbuo jaa nitv fatv Ziouv, yie mbuo nyei maengc jaa hiuv duqv Ziouv. Zaangc Diex, buatc baamh gen nyei jauv jaa muangh, jaa hmuangx, jaa maiv lamh longc. Yie mbuo gorngv yie mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, yie mbuo jaa nitv fatv Ziouv, buatc yie mbuo nyei sic yiem yie mbuo maengc jaa faix jienv njiec, weic zuqc yie mbuo Ziouv gengh hlo haic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, mv zeiz za'bouc, lengc jeiv nyei Ziouv nyei mouz deic bun ih hnoi Ziouv jiu-baang mienh duqv haiz taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo haih naaic taux ninh mbuo ganh, ninh mbuo ziangh weic haaix nyungc, ziangh weic haaix dauh, ninh mbuo gengh ziangh weic Ziouv, ei Ziouv nyei mouz deic yiem ninh mbuo maengc nyei fai. Bun ninh mbuo nzuonx mingh norm-norm ziangh hoc, bun ninh mbuo jiez sin fai ni, ninh mbuo bueix njiec fai ni, bun ninh mbuo haih hnamv taux naaic, bun ninh mbuo haih zaah ninh mbuo ganh nyei maengc. Zaangc Diex, yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. La'haih ndorm mbuo haiz nor, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun mbuo ziangh hoc haih fu-sux ninh, yaac bun mbuo ziangh hoc daaih haih sienx kaux ninh. Yie mv baac hnamv taux naaic, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh hnangv weic ninh en, ninh ken mbuo nzuonx daaih. Weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei, mbuo ganh nyei, maaih deix mbuo hmuangv doic fai mbuo nyei nziaauc doic mv gaengh sienx Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh mangc taux nor, fanh mbuo mv sienx nor, mbuo zungv hiuv, yie mbuo zungv hiuv yietc deix deic-zungv nyei jauv dongh gengh longc jienv yiem maengc. Laengz zingh Tin-Hungh weic ninh koi mbuo nyei zing daaih, bun mbuo haih sienx kaux ninh. Liuz hnangv aengx fih hnangv nyei hnangv diuh nzung gorngv nor, yiem ninh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zoux nyungc-nyungc dunh yunh yiem ninh ziangh hoc. Yie hnamv taux mv lauh jiex daaih haih dorng jaa, haih caux wuov Mickey dorng jaa. Yie se hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih buangh daaih, dongh jiex daaih ziangh hoc wuov. Liuz hnamv taux naaiv zungv naaiv, jangx taux Tin-Hungh, ninh zoux nyei nyungc-nyungc gengh dunh yunh nzoih. Mbuo baaux jienv haih maaih qangx mbuo ganh yiem mbuo maengc mbuo dor-ziec Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh, mbuo zungv baaux. siemv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih zoux nyungc-nyungc nzueic yiem meih nyei ziangh hoc. Ziouv tov dorh yie hnoi jiex hnoi, yaac njaaux yie hiuv meih nyei jauv, dongh meih zoux ei meih nyei waac yiem ziangh hoc. Yiem meih Ziouv nyei ziangh hoc, meih zoux nyungc-nyungc nzueic yiem meih nyei ziangh hoc. Yie nyei maengc tov fungx bun Ziouv, yie nyei nzung tov ceng meih Ziouv, bun zien hnamv nyei Ziouv yiem meih nyei ziangh hoc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo baaux nzung ceng Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh jienv weic ninh. Ninh hnamv haic mbuo, mv daan hnangv, ninh oix caux mbuo jiu tong. Weic naaiv Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo longc hnyouv sienx Yesu Giduc, longc nzuih nyiemc ninh, mbuo ziouc duqv njoux. Hnangv nor mbuo sienx liuz nyei mienh ni, sienx liuz nyei mienh mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbuo oix zuqc mbungh jienv mbuo nyei hnyouv, zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi, zuov nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux njang, bun dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih buatc mbuo dongh mbuo zoux nyei kuv sic, weic bun mbuo nyei Ziouv haih duqv njang-laangc. Tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.